Ndi ne disanka dia bungi dia kunuleja bitudi bapeta. Tuasakidila, tuasakidila kudi bana betu bonso ba batulonda bulaba bujima, nansha bana betu badi ku lusambu nukatu nutulonda bualu nutubikila. Kadi ndonga muetu ngua kuetu kakujiminyi, kuetu kakujiminyi ni Tshiola wenu Franck Tshiola kayi bunena kayi bula. Tuasakidila kudi bana betu bonso banjingila diledibua dimpa. Lelu tudi abonzola abonzola bala kukeba tshinyi? Ah, lelu mbambikila ko kudi tatu mukubi wa ntenji anyi monseigneur Bernard Kasanda kidi mumbikila kimunjinya bua ne mumona ngami nuleja ko ku njila njila wa Bonzola anyi Cathedrale Kimberlite. Ndi mumona mudi balongi bafuma mu kalasa, bakuabu baya, bena Saint Pierre, bena Sainte Therese, nansha EDAP. Diledibua dimpa, diledibua dimpa, diledibua, diledibua, diledibua dimpa. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec trois types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Baby bro Twanga ngoma Ayi China Zambie China Zambie Mukalenga wa makanda Eh Demandez ce n'est pas. Mushala ngomba Chele mushala kumakanda. Afanzambi anyi munanga ni mushala kungomba. Badi bambala bipa bambala chikondo chanye. Banga bambala bibi mutawa kuchile. Kwa mulungu anyi mumbenganya. Wabwange kalala lelelele. Wanzembele chele mulale. Kaya chale Natasha wani Natasha shalea. Chele mulale libudile kwenye. Faya muya mwabaka ikalonshi. Kalonshi dubula mwana benda kalunda kalonshi. Wamamu bayita mumbenganya. Bayamulaka mwangu adi mubenga chimumuja. Wakumilonde mujibelele. Faya watemi. Kalonshi anyi mwene makanga. Katuwendanga yende mung'endu yenu. Kashila wa mutindo nzambi akulama mukelele. Weundamile Marcela ngoi waluba. Wina byala kwa mbunde kwa mitondo kwa mbaga. Ngoya kwa tinganga ni mayombo wasumbi. Ulambula wa kwa mpoi wambai. Wabalambula temo temo kulambula mbwari kwachi. Kayamba kabanga tenda na chikayila kasa mujini. Marcela mumbenga nyayo. Marcelo anyi mumbenga nyayo. Nyana musapa feli. Dinanga mwana ambiye mwawa. Wai mwana kalibya katenda kajanga ndo kwa chine mawambi. Waba jaja ngando kwenda ngando kalonza bapungisai. Feli muye mwabagani. Ngani wambile dinanga ja moye. Moya le watambala mbwalo nzo muluka. Uli muye mwabakaye. Bayantumba Solange mutegele muwe. Bajilenda kabela banange. Jambi kalunda wakalunda ni mujimu. Bayanjela tilanda chinungwe. Wamando ilwa kwanga temuwe. Winanda lwa kwanga temuwe. Yeah. Chela mulala ni ngambe ya. Jambi chela mulala ni kujila kwa. Tangwa kajila mumpata mukunda we. Mwana benda chela mulala ni ngambe ya. Mulela wa mushinga. Wanga takujila kwanye. Chilembi chanyi. Ngamba kunyi chilembi chanyi. Baya baya ya. Babenda nabo mbila ba. Hey. La Fondation André Kadima a mené des démarches auprès de la présidence de la République et a obtenu pour la région ici, donc les 5 territoires, nos institutions qui sont les hôpitaux, et les écoles et aussi quelques entités privées comme les couvents des sœurs, les orphelinats. Il a pu nous obtenir de la part de la présidence des lampadaires. On nous a obtenu aussi des projecteurs. On nous a obtenu des lampes qui sont là. Donc, les lampadaires sont là, ce modèle. On va procéder à la remise symbolique de cela bientôt. Et puis, il y a le projecteur que vous trouvez avec toujours leur panneau solaire. Il nous a aussi offert des lampes solaires qui sont des lampes individuelles. Et enfin, des machines à coudre pour nos écoles et des centres de formation qui organisent la section coupe et couture. Nous allons donc procéder à la distribution, à la remise symbolique de ces dons que la Fondation André Kadima a dû faciliter pour nous les faire parvenir jusqu'ici en Mbuji-Mayi. Et aussi, on aura le temps, par la voie des ondes, d'entendre nommément à quelle institution est destiné tel ou tel don venant de la présidence de la République grâce aux efforts fournis par la Fondation André Kadima. Alors, symboliquement, pour le moment, parce qu'il y a les écoles, il y a les centres de santé, les hôpitaux, je voudrais remettre symboliquement La machine à coudre au coordinateur des écoles conventionnées catholiques, mais retenez que ces dons va au-delà des écoles catholiques. Il y a des écoles privées, il y a aussi les écoles officielles qui vont recevoir et quelques centres de santé. Il y a aussi des lampes qu'on remet à plusieurs institutions, entre autres les enseignants de plusieurs réseaux, réseau catholique, réseau protestant, réseau kimbangiste, réseau Lumière, et réseau Église des Réveils, musulmans, et aussi à une ou deux écoles privées. Ce sont ces lampes qu'on remet aux enseignants de ces écoles-là. Enseignants debout et enseignants assis. Des projecteurs que vous avez là, qui sont là avec leurs panneaux, ces projecteurs sont aussi remis à plusieurs entités. Et alors, on écoutera la radio pour suivre lesquels sont bénéficiaires de ces projecteurs. Et principalement les hôpitaux, les centres de santé et aussi quelques couvents, centres de santé, cliniques et même des hôpitaux privés. On a dû donner et distribuer à toutes ces entités-là. Et enfin, pour revenir, ce sont les lampadaires qu'on remet aussi à des entités, à des entités territoriales et aussi aux hôpitaux, et aussi il y a les gouvernorats et surtout aussi, même quelques hôpitaux en auront aussi pour éclairer la cour. Voilà, c'est avec ça que nous voulons exprimer toute notre profonde gratitude à la Fondation André Kadima qui, jour et nuit, se démène à trouver un certain bien-être pour notre population. Et cette fondation se bat dans toutes ses formes afin que l'homme vive, et l'homme congolais en général. Il est fait sans discrimination aucune, et André Kadima et sa fondation font cela tout simplement pour la cause de l'homme. À lui, on dit un très grand merci. Et alors, le travail aussi qui a été mené auprès de la présidence, ça nous pousse à dire infiniment merci au chef de l'État qui lui a accordé ses dons à la population de notre province du Kasaï oriental à travers les 5 territoires et aussi à travers diverses entités qui constituent notre province et organisent la vie des citoyens dans cette province du Kasaï oriental. Merci donc au chef de l'État, son Excellence, Monsieur le Président Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, et merci aussi à la Fondation Kadima qui a bien voulu nous faire parvenir ces dons jusqu'à nous. Ngini disanka dia bungi, dia kunuleja bitu dibapeta, kujambuluisha dia Fondation André Kadima, mukalomba chef de l'État wetu wa Pabilamba, Président Antoine Félix Tshisekedi Fatshi, nanku mutupetela kenkeshelu bya bungati bwa butuku bumuji mapano solaire ni miendu tuyina mishilangana ni kabidi mutupetela ni machine ya bilamba bwa balonyi tulase tujitwikala tulonje bana mwakutela ni ma centre mina dimikala pabidi afiba bantu mujimanyi dia bitele nangu ke bintu binu bomona bintu bomona panshe bebi nanku tulibapeta malampadaire akwela ku ni mumbanza minene ni kumwelo kwa njila mutupesha bi kibyo byebi lampadaire ni panneau solaire wenda utuyinenda munina bya kukujika kulu mu njila itu twenda mu misesu yetu nanku mututumila kabidi mutupetela kabidi mwabiwo projecteur ijambo bintu bya bikenkesha bitwapesha ma hôpitaux bitwapesha nzubu ya bajambika mikwabu bitwapesha batendeji ba nzambi bilondeshela bunyi butu bapeta. Nanku mutupesha kabidi miendu eyidi mulongeshi yonsu mwakwenda nayi kadimikala ipeta butoka kujiba ne itwambulisha bwa butuku kwenda katuyi tuchina to. Nanku yo yeyi Mufila bua balongeshi, mufila bua bampulushi, mufila bua basalayi, mufila tudi bafila too bua gouvernorat. Mpindie mufila kabidi ne bua musoko wa kuabu, bionso abi ke bidi bienza ne tudi ne disanka dia kuabanya bintu ebi. Ke bidi bamona, bindi bamona muaba eu bidi too ne kuaka, kadi ke bidi bituambuluisha bua tuabanyangana, tuikale ne disanka dia tuetu kuabuijana kakese katuyi naku. Bualu badi bamba ne, padi mutu tshia muntu umue, tshidi mua kutshidia nansha babidi basatu. Nanku mutu tuabuijana, bantu bonso nebasanke bua kupeta kuabu kantu, bua kuvuluka ne, Andre Kadima ki mulala tulu, udi amu ukuata mudimu wenda ne utabalela bonso badi bikala mu dikenga bua ne abapepejila ku dikenga edi edi. Tuasakidila kudi Tatu Andre Kadima ne fondation wenda, tuasakidila kudi mfumu wetu wa ditunga Antoine Felix Tshisekedi. Tuasakidila. Tuasakidila. Un grand merci à la Fondation Kadima, un grand merci à la présidence de la République. Si aujourd'hui on peut penser à l'enseignant qui est à l'arrière-fond de la province du Kasaï, qui pour préparer ses leçons a de la peine, il prépare ses leçons en utilisant la bougie, ou bien alors ce sont des lampes chinoises qu'on achète ici. Maintenant avec ces dons, je crois que ça va contribuer à l'amélioration, n'est-ce pas, des enseignements. Quel message vous lancez à celui qui s'est battu pour que ces dons arrivent? Je voudrais lui dire merci. Je voudrais aussi en même temps lui demander de ne pas s'arrêter, parce qu'au fait, les dons, on les attend toujours. L'enseignant du Kasaï, longtemps oublié, et surtout celui qui est dans l'arrière-fond de l'intérieur de notre province. Tout le monde, je crois que nous allons demander à notre Dieu d'assister, de garder le donateur qui est la fondation Kadima. Merci pour les lampes qui vont servir à l'enseignant qui est appelé à préparer ses leçons. Bon, ces dons ici, nous avons été avec un sentiment de joie. Comme vous le savez, la vie est sacrée. Les médecins, les infirmiers travaillent dans des conditions difficiles, surtout la nuit. Et parfois, on déplore les cas de décès, décès maternels, décès d'enfants, par manque de la lumière. Mais avec ces dons ici, nous sommes vraiment contents pour que nos hôpitaux travaillent dans de bonnes conditions. Pole wa moyo wanye, pole wa ditunga dietu, pole wa tshimenga tshietu, kebeshayi pole wa misoko yetu, pole wa moyo wanye, pole wa ditunga dietu, pole wa tshimenga tshietu, kebeshayi. Dikenga dia nsoku kumonji ndisanka dia bana ba bantu, dikenga dia mwene mibalelu ndisanka dia bashomere ni twafwanyanganyi nabo, dikenga dia mukaji musela kulubanza ni bana ndisanka dia ndumba mu hotele, dikenga dia mwana mwena Kasai ndisanka dia bukwa bisamba, dikenga dia kerezere mu dijimba ndisanka dia batrafiquant mu comptoir, binsonji bia bena misambu mu kwimba lelu ndisanka dia bapasteur, disamba dindi naji byuma mbinjika kubyanza bunkumba bana bantombokele kumbelu ndisanka dia baloji mu tshianda ni yeye kimwanji kukenga dikoba ku dikoba muntu ne atula byonso bili nabi bakusungila moyo wenu.